Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Уазхиоума анбанҵара? Ааи, сгәалаҟазаара даара ибзиоуп. Ишьҭызхызеи угәалаҟара? Санду, аныга азна ахш сзаалгеит. Уи даара ибзиоуп. Ааи, ҳалагап анбанҵара. Иахьа иаҳҵоит анбан н. Анбан н, анбан н, хәыҷқәак неиуеит еиханы. Ииашоуп, убарҭ ахәыҷқәа ажәа раҳҭап. Нану дааир, Нар дылгоит, Наа ақыҭаҿ иашьцәа нхоит, инкаԥа-нкаԥоит рласбақәа, ашьха наара иавоуп уа. Нар дрызнеир гәырӷьароуп, ашҭаҿы иԥхныҩлароуп, дрыцыхәмаруеит Никәараа, ашәа рҳәоит наныкьара. Гана! Уа, Гана! Ара сыҟоуп. Аа, иахьатәи ҳанбан амаӡа бзаасыртыр сҭахуп. Амаӡа уҳәама? Ааи! Бара быхьӡгьы сара сыхьӡгьы иалоуп анбан н. Кына, Кәаӷьына. Ааи, ааи, ааи! Ари даараӡа ибзианы иазгәоуҭеит. Ари иаанагоит анбан н ибзианы игәнаҳкылеит ҳәа. Ааи, ааи, игәнаҳкылеит! Абзиараз, ахәыҷқәа! Абзиараз! Анбан н. Ашәа ааԥын. Ааԥын иссируп, идууп лшара, угәырӷьоит уеикәаԥхо. Ишьҭит абаҳча.